tibḥirt n baylek, amenzu n nuvember, i tettwalim akka dakini. D yiwet tebḥirt ad tekcem di tarix. Walit-tt s ufella, akka s yakini, neɣ s wadda, neɣ lǧiha, neɣ tayeḍ, teɣleq tebḥirt akini, neɣ yeɣleq le jardin public acḥal ayakini. D acu yella leqdic bac ad as-ɛiwden, ad t-ssizedgen, ad t-cebbḥen s ijeǧǧigen, akka i d-tettwalim. Ula d lwali n Tizi Uzzu yerza-d ɣur-s, iwala leqdic amek yetteddu, meɛna iḍul, iḍul acḥal ayakini tura. Ajardin-agi d-izgan i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu yeɣleq. Tettwalim sufella, ssazedgen-t, ɛla kulli ḥal, ttheggin-t bac ad yefteḥ. Meɛna lweqt ara yefteḥ, ur neẓra ara, ur neẓra ara. Atan rnan-as-id ibelirǧen, d ayen yelhan. Am nɛac ad s-neḥḍer. Ad nernu kan ad d-nini belli asmi ara yefteḥ, ad yili règlement amek ara ileḥḥu, akka tettwalim dakini, xedmen-as un règlement amek leɛbad ara tteddun daxel, d acu kan, est-ce que dɣa imdanen ad respektin aya? Ibelirǧen ahat, imdanen nessen-iten amek i tteddun, yettaɛer bac ad lḥun deg ubrid, malheureusement. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.